Winter Wonderland. Die Schnatten vull vom Winter. Die Tochter von Kai und Gerda. So, do fehlt natürlich aa was. Ja, ich sag mal. Do geht noch net viel. Pass auf, do komm ich noch uff, oder? Mit der Loater. Die muss ich allerdings erst richten. Aber ich hab ja. Do fehlt mir aa noch was. Aber ich hab ja den Knopf. Ja, schau mal, der Karl-Heinz. So, die Finger hab ich em gebrochen. Das raub ich em. Ne Box. E paar Nägel. Zwei Kastel. Und ich vermute mal, do fehlt aa was. Aber erst mal do nageln. Geht das? Hey, der bayerische Handwerker kann das. Und mit der Loater krieg ich do uff. Wenn er mag. Die Sonne und ein blaues Auge. Das hätt ich mit do. So, do möcht er dreimal die Blume haben. Kann er haben. Rose. Wie schaut denn aus? Rose's curiosity was her weakness. She was so desperate to see the Ice Queen that she crept into the icy tomb in secret. The Ice Queen lay there, cold, beautiful, and surrounded by icy roses. Unable to resist, Rose touched the flowers and felt a mortal chill. At that moment, the Ice Queen awoke and looked Rose in the eyes, freezing her as an ice statue. Rose was the sacrifice the Ice Queen needed to return to life. As Rose's eyes closed forever, she saw the Ice Queen's past. She saw the truth. Curiosity ruined her family's lives. Now, Rose's only wish is that her misdeeds could be corrected. Jetzt drei davon, sechs Stück. Ja, Glühbirn. Und do rum, do, wart einmal, do war noch was. Do komm ich grad net ohne. Okay, Mann. Jetzt hab ich en Haufen Klumpen, aber ich weiß gar nimmer, wohin. Oh. Ne Map. Wie kümmen zurück? Wie heit dat? Der Mond und die Sonne. Wo kümmen die hi? Aha, do hier. Blaue Kerzen. Scheiße. Eine blaue Kerze. Hobben die irgendwo im Angebot? Ja, schee mo. Nimm her mit. Das war das zwoate. Do braucht er Special-Werkzeug, oder wie? Ein Feuersymbol. Dort die Kerzen. Okay, Buam, marsch zurück. Kerzen hammer. Leben. Die Wahrheit. Das die Wahrheit? Aa nix. Die Liebe. Hammer glei. Die Lüge. Werd wahrscheinlich das Weiße sei. Und der Tod. So, dann kenne mir jetzt, kenne mir do mit, oder? Tatsächlich. Die fehlende Eisrose. Keine Panik, die dreien mir noch uff. Das nogel ich do eini. Ach so, do is schon. Oh, bless you. I'm warm for the first time in years. You have the strength to defeat the Ice Queen. But hurry. Time is only a pawn in her hands. Go, save your beloved before he succumbs to the Ice Queen. Ja, gute Frau, keine Hektik. Wir machen das in Ruhe, gell? Das Schloss von der Eiskönigin. Das war das dritte Dreieck. Das grüne Auge. Ja, das Gesicht von der Königin. Mächtig Glühbirn. Hammer se. Ja gut, Abmarsch. Eine Spule. Do hammer eine Säge gekriegt. Sag mal, was do is, findst. Ja, pass uff, do raust woll nix mehr, oder? Do wor mer fertig. Der Dämone. Do wor aa nix mehr. Sau sich do in die. Das grüne Auge. Das fehlt mir noch. Un do liegt aa noch was rum. I need the shackle. Also, wart emol. Thomas. Lass mich do oben schnell. Ja, passt, denn die is do her. Das is die Spule. Das geht schon. Zweite grüne Auge. Respekt. Pflanz ich gleich mal rein. Seht das? Un jetzt is do das Feier ausgegangen. Das Herzemblem und Händel, nemm ma mit. Un do suchen ma. Ne Glocke. Ein Schuh. Das war die Figur. Dann brauchen ma wieder mal einen Schmetterling. Gauntlet. Wo is nochmal? Das war das Gesicht. Fehlt uns grad ein Ring, ein Schiff, ein Herz und das Gauntlet. Ein Ring. Haben sie so Knechten? Hat das Schiff. Also das war's. Der Handschuh. So, das war der Ring. Dann fehlt uns grad do das Schiff. Nein, das Herz, do war's. Un dann kriegen ma halt die dritte Lampen. Ach so, die Lampen werden wahrscheinlich do reingehören. Ein Key. Einer von zwei. So, die vierte Lamperl. Eine damit. So, das gibt widder mal en Rätsel, gell? En saublödes. Oh Gott. Gfreit mich schun widder. Un er möcht wahrscheinlich des do hobn, gell? Du lieber Gott. Wart amal. Der macht mir do das Gleiche. Jetzt fällt mir grad noch. Ja, die Honige. Scheiße. Das kann widder e bissel dauern. Ja, pass auf, den unten brauch ich. Ja gut, wir haben's. Mit e bissel Glück, gell? Ja, Mann. Und jetzt? Also, wir fahren.